Serdecznie witam. Na trzecim już logopedycznym przeglądzie wierszy łamiemy języki, mówiąc wierszyki. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny mogłem objąć patronat honorowy nad tak ciekawym i cennym projektem, jakim jest trzeci logopedyczny przegląd wierszy. To wspaniała inicjatywa, ciesząca się dużym zainteresowaniem ze strony 5-6-letnich uczestników i ich rodziców, prawnych opiekunów oraz logopedów z terenu powiatu bialskiego. Przegląd z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem przedszkolaków oraz osób chętnych poprawić swoją wymowę. W tym roku, działając w myśl idei edukacji włączającej do przeglądu, dołączyły dzieci ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Międzyrzecu Podlaskim, które objęte są pomocą logopedyczną z tej placówki. Dbając o higienę i bezpieczeństwo najmłodszych, po raz drugi wydarzenie odbyło się w formie zdalnej. Niezależnie od formy przyjętej przez organizatorów, ważne jest, abyśmy od najmłodszych lat dbali o prawidłową wymowę naszych dzieci. Chcę też podkreślić, jak ważna jest istota pracy logopedów, dziecka i rodzica. Wspólne zaangażowanie i systematyczna praca zarówno w poradni, placówce oświatowej oraz w domu rodzinnym przynoszą wymarzony efekt. Serdecznie dziękuję wszystkim logopedom, pracownikom powiatowej poradni psychologiczno-pedagogicznej w Białej Podlaskiej, Międzyrzeckiej Filii oraz pracownikom przedszkola w Rzeczycy za ogromne zaangażowanie w to przedsięwzięcie. Bardzo dziękuję dzieciom za udział w tym przeglądzie, ponieważ dbałość o poprawną wymowę jest bardzo ważna. Pielęgnujcie mowę ojczystą, rozwijajcie swoje umiejętności, bo te czynniki stanowią podstawę kształtowania się waszej osobowości. Bardzo się cieszę, że to jest już trzeci przegląd, ponieważ nasze przedszkole też ma 3-latka. Więc jakby będziemy wspólnie obchodzić tutaj rocznicę. Zagadnienia z zakresu logopedii są niezwykle ważne. Są niezwykle ważne dla nas, logopedów. Bardzo się cieszę, że nasze grono, taka rodzina logopedyczna się powiększa i dzisiaj mamy takie szczęście, że spotykamy się właśnie na trzecim przeglądzie logopedycznym. Dziękuję również organom prowadzącym za to, że właśnie zatrudniacie nas, specjalistów, terapeutów mowy, ponieważ zagadnienia związane z rozwojem mowy, z wadami wymowy są niezmiernie ważne. My dostrzegamy potrzebę pracy z dziećmi od najmłodszych lat, od trzeciego roku życia, czwartego. W zasadzie, no mówię, te problemy związane z opóźnionym rozwojem mowy są coraz częstsze, a rodzice też, wzrastając ich świadomość, szybciej przyprowadzają dzieci na diagnozę i na terapię logopedyczną. Czy to do poradni, czy to właśnie objęte są zajęciami specjalistycznymi w przedszkolach i w szkołach. Że pan wójt jest honorowym patronem naszego przeglądu. Razem z panem Mariuszem Filipiukiem, starostą Bias. Jak się okazuje, problem jest bardzo duży, nie tylko w naszej gminie, ale też w okolicznych samorządach, bo tak jak przedstawiała statystyki pani dyrektor, w tym przedszkolu ponad połowa dzieci otoczonych jest opieką logopedyczną. My jako organ, a mówię tu w imieniu swoim, starosty bialskiego, jak również wszystkich samorządowców, jesteśmy po to, aby wspierać te dzieci w rozwoju. Ogromnie cieszę się, że w prezentacji bardzo emocjonalnie angażują się rodzice. To oznacza, że dla nich ten problem jest widoczny, dostrzegają i tak naprawdę wspierają swoje dzieci. To jest naprawdę coś pięknego. Konkursy są jakby częścią taką bardziej rozrywkową dla dzieci, bo tutaj są inscenizacje, choreografia, scenografia. Dzieci jakby kształtują się też w sposób artystyczny.
fizyczny, czyli leczenie jakby przez zabawę, także to jest bardzo ważne. Doceniam wkład właśnie wychowawców i organizatorów w to, żeby to jakby cyklicznie się działo. No tylko troszeczkę przeraża ta ilość dzieci. Jakby co roku ta liczba jest stała. Ale myślę, że przy właśnie takich opiekunach i przy tej pracy logopedycznej, terapeutyka mowy, co można powiedzieć, terapeutyka mowy, jakby to jest nowe i coś nowego, prawda, że jednak terapia mowy jest też. Myślę, że te prace będą trwały i no... Przyniosą, no mam nadzieję. No, jest to w każdym bądź razie bardzo cenna idea. Tutaj pani dyrektor, pani Aneta Pawłowska miała rację, że mam trudne zadanie, bo skala wierszy, dziecko mówi długi wiersz, dziecko mówi krótki wiersz. I scenizacja, tam nie, duży wkład rodziców widziałem, także interpretacja wiersza. Także jest, musimy tutaj jakby trochę docenić dzieci, które miały trudniejsze zadanie i tak się pewnie stanie. Tu jeszcze jesteśmy przed końcowymi obradami, także trudno mi powiedzieć, jak tu moi, jak potoczy się losy, bo nas jest tutaj sześcioro w jury. Zapka i jej waga. Zapka stybrać chce na wazę. Lekarz mówi nie porazę. Na leżaku mi się mazy, latem smazy się na plazy. Zjadłem grzyby od bazanki i ze zuchy, a z cyklami. Jadłem zady, lego wyprzedzam i na łyżwach soka wsyłam. Zapka, waga, a nie gnie. Załuj, bo to ci nie da się. Żółczek. Jedna żabka z drugą żabką napotkały żółka. Stał na drodze, gorzko płakał, swojej mamy szukał. Pocieszały żabki i żuka, twoja mama w lesie. Widziałyśmy, szła z koszykiem, jagód ci przyniesie. Żuczek zaraz przestał płakać, wytarł oczy łapką, ale zanim poszedł dalej, podziękował żabku. Kotek miauczy. Miau, miau. Piesek szczeka. Pu, pu, tam. Rybka pluska. Plum, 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 plum. Świnka kwiczy. Kwi, kwi, kwi. A kurczaczek? Pi, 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 pi. Baran beczy, be, be, be. Mała kuska, me, me, me. Jeże tupią, tup, tup, tup. Bocian woła, kle, kle, kle. Krowa muczy. Gdzie cielątko? Tu, tu, tu. Pszczoła robi bzzz. Ptak odleciał. Kaczka kwacze. Kwa, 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 kwa. Konik rży. I ha, ha. Kura gdacze. Ko, ko, ko. Dziadek na to. Ciąg jest.
żabkę, komik cłapie, cłap, cłap, cłap. Mucha bzęczy, dzy, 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 a wąsy, czy sy, sy, sy. Chory Romek. Romek ma chrypkę, katar i dresy. I coś mu zgadzę, harcy jeszcze. Doradza dziadek. Hej kolego, idź do lekarza rodzinnego. Jeżeli będą kiepskie wyniki, może dostanie za trzy zatrzyki. Zejk doktor, Romku, przy oknie stań. Seknę ci z gardło oraz ktań. Teraz odkasnij i powiedz R. Nie podoba mi się ta faktań. Tak, tak, to bronchit bez dwóch zdań. Ludwik, Jerzy, Kern, Piotruś i powietrze. Był pewien chłopiec w różowym swetrze, którego raz zapytano, czym chciałbyś zostać, Piotrusiu? Powietrzem. Dlaczego powietrzem? A no dlatego, proszę mamusi, że ono nic robić nie musi. Pobladła biedna mama z wrażenia. Ot los mieć syna Lenia. Wieczorem Piotruś poszedł do łóżka, mamusia światło zgasiła i zasnął Piotruś, a dobra wróżka w powietrze go zamieniła. I nagle upatrzcie, co się dzieje. Piotruś po świecie wieje, w miastach uderza o domów mury, w górze na niebie rozpędza chmury. Na morzu białe spostrzega żagle, więc mocno dmucha w te żagle nagle. Na szosach siwe podnosi kurze, organizuje trzy groźne burze. Porusza liśćmi na wszystkich drzewach, we wszystkich ptasich gardziołkach śpiewa. Jest jednocześnie we wszystkich stronach, w samochodowych siedzi oponach. Wierci się, kręci, tańczy jak fryga, a aeroplany na sobie dźwiga. I to już chyba największa heca, dmucha jak wariat we wszystkich piecach. Rano, gdy zbudził się, przetarł oczy i rzekł: zmęczyłem się bardzo w nocy. Nie przepuszczałem, proszę mamusi, że tak powietrze pracować musi. Szop pracz. Szop urządził w piątek pranie, które zaczął namaczaniem. Wsypał proszku do miseczki, zaniósł miskę aż do rzeczki. A w sobotę, tuż nad ranem, zaczął wielkie szorowanie. Bardzo mocno tarł skarpety, stare palto, dwa berety, kurtkę, szalik, rękawiczki, żółty sweter i trzewiczki. Prał poduszki i dywany. Cały dom już był uprany. Ale szop od nowa pierze, bo dla niego jest nieświeże. Znowu pierze skarpety, stare palto, dwa berety, kurtkę, szalik, rękawiczki, żółty sweter i trzewiczki. Po tygodniu szorowania wszystko dziury ma od prania. Siedzi, prać i medytuje. Ja majątek swój zmarnuję. Muszę pralnię tu otworzyć, aby niech co w ręce włożyć. Takie czuję powołanie, żeby ciągle robić pranie. Szop ma czystość w charakterze, czego dotknie, zaraz pierze. To, co wpadnie w jego łapy, zanim trafi na dno szafy, pięknie musi być uprane, potem zaś uprasowane.
mały felek, zeszły wtorek, kupi wafli cały worek. Wafli fura to drawelka, niewątpliwie gratka wielka. Lecz z waflami jest afera, bo je wszystkie zjadła Wera. Wafle felka w mig pożyła, tylko worek zostawiła. Cza-cza czarka, czarek kochał tańczyć czacze, lecz rytm czuł nieco inaczej. Kluczem raczej do tej czaczy był krok czysto niby kaczy. Takiej czaczy nie tłumaczy, nawet czterech cza tłumaczy. Liczyć kroczków nie potrafił, czaczy wcale nie wyczuwał. Czubkiem buta kreśli czule, czworokąty lub kółeczka i czasami pod czereśnią dreptą niczym czarna owieczka. Loczek z czoła muszką hardą. Ech, cierpione myśl warto. Nie jestem tańczy doskonale, ale będę, bo mam talent. A myszka, myczka w szafie, a na imię ma Agnieszka. Ma w czufladzie trzy koszule, kapelusza, szalki, sznurek. Gry. Grywa w krzechy, pierwsze, pierwsze, dłuższe mroby, świeżki, pierwsze. He. Nie jestem krogroszek. Ka. Kasze, gulasz, gruszek, koszyk. Gotowała baba Barsik, piesem śpiewał Sierzyk. Barsiu, Barsiu, gotuj się, bo mi strasznie jeść się chce. Usłyszała świerszcze baba, Barsiu, ziadem świerszcz nie jada. Świerszczu, świerszczu, nie kłamie, jest usłyszy, to się zje. Świerszcze jeże, nie przestraszy, już się ugotował Barsik. Macie, babko, Barsiu, dość. Jeszcze się pojawi gość. Eliza rozdobała kończuszek. Powiedziała kończuszek, że chce mieć wielki brzuszek. Takie mu się marzy na słodziutkiej plaży, by szczęśliwe losy przyniosły same bigosy. I kawałek mięska, bo duża tusza jest męska, więc piecze się kaczuszka, a do barszczyku gotują się łóżka na obiad. Żałby, chciałby jeść, żyć obfite wieść. Nigdy nie głodować, zawsze coś do brzuszka pakować. Aż stanie się okrągły, calutki, tylko rozum będzie miał malutki. Mój kubeczek z kaczolem chętnie trzymam wieczorem. W nim czekolada i mleczko, a później czysta łóżeczko. Szara myszka w szafie mieszka, a na imię ma Agnieszka. Ma w szufladzie trzy koszule, kapelusze, szelki, sznurę. Wgrywa w szachy, pisze wiersze, tuszem robi ślaczki pierwsze. Hetkie szynkę je i groszek, kaszę, gulasz, gruszek, koszyk. A oto branie. Do koszyczka gruszkę włożę, przy arbuzie ją położę, a za gruszką trzy morele. Kiść agrestu to niewiele, sześć granatów i śliweczkę, porzeczek odrobineczkę, a na koniec trzy żółte banany, szeleszczącą siateczkę schowam dla odmiany. Jestem porny maczak, mam czerwony flaczek, lubię
tanczyczku, jawiaczka, walczyka i klakowiaczka. Urodziny raka, rak zaprosił ryby w gości, bo tym razem ryb ma dosyć. Rak dziny swe z rybami pragnął uczcić, nie z rakami. Rak teraz wraca mu rodzinie, brak zaproszeń wypomina. Więc rak raczej ją zaprosi, bo tym razem ryb ma dosyć. Już jest wiosna, a ja nie gotowy. Zaraz zrobię porządki, dom będzie jak nowy. Szybko łapię szmatkę, wycieram wszystkie półki, książki prosto ustawiam, zbędne śmieci zabieram. W szafie składam ubrania, suflady, skarpety, ale kilka z nich w czasie zimy zaginęło. Nie tylko każdego zakamarka wymiatam na stare kurze, dywan do odsepania wynoszę na podwórze. Śpiesa i sielik są tam, dwa wszystko robię, żeby było mniej. Głośno, gipskuszno śpiewam sobie. Już jest wszystko wszędzie, dywan zniesiony, jestem dumny z siebie i zadowolony. Obudziła się Biedronka, głodna, że aż strach, więc najadła się tych kropek, co na skrzydłach ma. Siedzi w trawie przestraszona, problem swój rozważa. Co tu robić, myśli ona, może by tak do lekarza. Idzie Franek, idzie Krysia, Bronek i Marysia. Trawa niska, a mnie widać bez kropeczek dzisiaj. Niczym na golasa siedzi smutna w trawie. Bez kropek zaznaczam Biedronkę przy kawie. Ratunku, ratunku, prośbę na Biedronkę. Jak mnie tak zobaczą, wstydu pełna łąka. Prędko, prędko, drodzy moi, brać kredki. Proszę, kropki się rysuje tak samo jak groszek. Lodówka do Kaja. Kupił do Kaja lodówkę ten. Miał ochotę na polski z kremem. Ugruskała te słodkie baczki, a życzył mi trzeba pogodać. Gdy żył mnie też pokona miała i takie myślałam, się to złała. Jestem wybornym menadżerem tej dobrej lodówki. Kocha słodycy temu dżentelmenie to było polska z kremem. Laura Szostkiewicz Wrona. Proszę pana, pewna wrona, naga wrona obrażona, do Wrocławia przyjechała, ale trasę zapomniała. Samej do Wrocławia smutno, chyba bliżej będzie kłótno. Zdąży jeszcze Wrocław schodzić i z gawronem się pogodzić. Unieśli mak szorstką stopą.
się. Wyścig ruszył, sekundy mijają, a on wciąż na stadzie. Ślimaku, sięgnij po sukces, rusz wreszcie do boju, ale jak mam bosą stopą sunąć w takim znoju? Szykownie sunęłam przez sekund 16. Stop, mam siniaki na stopie. Relaksuję się właśnie. Dorota Gellner, pisankowa wróżka, biegnie sobie dróżką, pisankowa wróżka, barwna jak pisanka, letka jak wydmuszka. Biegła do miasteczka, ratusz przeskoczyła, szaro-burę domki w pisanki zmieniła. Rozrzuciła w koło szafir, fiolet, róż, tu tęczowy wzorek, tam tęczowy kurz. Wtem ktoś głośno ziewnął, kolory pobladły i wzorki tęczowe na ziemię opadły i wróżka zniknęła, tak jak się zjawiła. Zabierając wszystko, to rozrzuciła, został po nie tylko gdzieś na końcu dróżki. Dla kolorowej pisankowej nóżki. Julian Tuwim, okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka. Parska, sapie, szpera, zwierzy i w kominie. Myśli dużo i w filminie już podłogę chce odrywać. Już policję zaczął wzywać nagle. Zerknął do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są, okazało się, że je ma na własnym nosie. W stadionie Gwiazdy Nowy Świat, stad narodowy, bo dziś jadę na zabawy sportowe. Wiecie, tu nasze narożki, ten jak ten plusek. Przydało się jedny bulet, wiecie, stóp na brzuszek. Polecież o 600, bo są dość wysokie, a te najlepsze zdana potem rzuca ciężkim młotem. To jest olimpiada w Jacynowie. Proszę Państwa, warzywa bawią się na zdrowie. Dziękuję. Papuszka, papuszko, papuszko, powiedz mi coś na łóżko. Nic nie powiem, boś ty plotkasz, powtórzysz temu, kogo spotkasz. Anna Paszkiewicz, wróbelek. Raz wróbelek, elemelek, kupił w sklepie parę szelek. Lec miał zaraz problem wielki, jak do piórek przypiąć szelki. I do, choć próbował ranek cały, szelki z piórek wciąż spadały. I dopiero krawiec w broni dał mu radę, leć po spodniu. Miał brzechwa, kaczka dziwaczka, nad rzeczką. Podał krzaczka, mieszkała kaczko dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka, 5 deka. Z apteki poszła do praczki. Kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z pokardą. A przy tym na przekór kaczką czesała się w kołaczku. Kupiła jasnotku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem.
martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł, jak należy, wytwarnie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w bujaczkach. Taka to była dziwaczka. Ja mu rzekła papuga. Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na łóżko. Nic ci nie powiem, boś ty plotkasz, bo w łóżkę zemku aż plotkasz. Ptasie plotki. Przyszła gruszka do kaczuszki. Odgadały kurze nóżki. Do indyczki przyszła kurka. Odgadały kacze piórka. Przyszła kaczka do garniszki. Odgadały dziób indyczki. Kaczka kaczce wykwakała, co gęś u niej nagingała. Na to rzekła gęś, że kaczka jest złodziejka i pijaczka. O indyczycza szpanterka powiedziała, że plotterka. Teraz bójka wśród podwórka, zaraz lecę warne fiórka. Szara myszka w szafie mieszka, a na imię ma Agnieszka. Ma w szufladzie trzy koszule, kapę, dusze, szelki sznurek, grywa w szachy. Pisze wiersze, tuszem robi ślaczki pierwsze. Chętnie szynkę je i groszek, kaszę, gulasz, gruszek, koszyk. Nasz taniec, cza, cza, cza. Kaczka, dziwaczka. Dobrze ją zna. Na swoją koleżankę. Na swoją koleżankę. Czaple czeka. Czaple czeka. Czeka. I głośno kwacze. I głośno kwacze. Kwaście. Na nią z daleka. Na nią z daleka. Cza. Cza. Cza, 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 cza. Tańczy. Tańczy tak kaczka. I czapla. Czapla ta. Często. Często ćwiczy. Czaczy. Czaczy. Kroki. Kroki. Wyginają się na boki. Wyginają na boki. Na boki. Nóżki, skrzydła. Nóżki i skrzydła. Dzioby i brzuch. Dzioby i brzuch. I brzuch. Całe ciało. Całe ciało idzie w ruch. Idzie w ruch. Cza. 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 To nic. Cza. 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 Tańczy to kaczka. Tańczy to kaczka. I czaplata. Czaplata. Prawa. Prawa nóżka, prawa lewa. Nóżka. Prawa nóżka. Lewa. Nóżka. Człapie kaczka. Człapie kaczka. Kaczka. Jak piękna wróżka. Jak piękna wróżka. Czapla również radę da. Czaple również. Miesz,
Również. Rady. Da. Bo każda z nich. Każda z nich. Ochotę. Ochotę na zabawę ma. Brawo. I ten niewielki, ładny lew na tej karcie jedzie lew. Każe dziecko, siostra lew, tymi słomy ruszy siad. Magicznego miejsca drzwi, język tam radośnie tkwi. Trąca paska drga wariuje i L już realizuje. Rusza tu wesoła. Tu wesoła głoska L, zaspanieni ciszy szmer. Mu drabina, sel kleina i wesoła jest lalina. Z L wypowiem wszystko już. Ruszać, rozbić, karta stróż. Calo, lada, klej, cytle. Z L dzień każdy rozpoczynam. No, już. Szara myszka w szafie mieszka, a na imię ma Agnieszka. Ma w szufladzie trzy koszule, kapelusze, szelki sznurek. Grywa w szachy, pisze wiersze, tuszem robi szlaczki pierwsze. Chętnie szynkę je i groszek. Kaszę, gulasz, gruszek, koszyk. Wiosna. Wiosna zimą się kłóciła, na kompromis nie godziła. Siostrze swojej zarzucała, że się jej natura bała. Zima ze srogości znana, sytuacją załamana. Powiedziała, że przez wiosnę załamania są miłosne. Kłótnia trwała przez dzień cały. Raban podniósł się niemały. Siostry ciągle się sprzeczały, argumentom zaprzeczały. W końcu obie się znudziły. Zgodnie zatem ustaliły, że po zimie przyjdzie wiosna. Uśmiechnięta i radosna. A przed wiosną będzie zima, której nuda się nie ima. Czekaj, już! Szoprać, wczoraj szoprać duży, szelki praw kołczy. Patrzył przy tym bacznie, czy już biegną czaple. Bo czaple i szopy gnają do roboty. Lubią też szalenie, bąbelki i piany, czyszczenie i pranie, wszelkie inne pożytkowanie. Lubią pralnie, lubią szwalnie, piorą bali albo pani. Szumi rzeczka, szok na rzeczko, odpoczywa, pije mleczko. Bo był grzeczny szoprać duży, który szelki praw kołczy. Co ja jeszcze pijać duży, szelki piałka łuży. Patrzył przy tym bacznie, czy już biegną czaple, bo czaple i szopy gonią do roboty. Lubią też szalenie, bąbelki i pianę, czyszczenie i pianie. I wszelkie inne porządkowanie. Lubią pralnie, lubią szwalnie. Piją w bali albo w wannie. Szumi rzeczka, szop na rzeczku. Odpoczywa, pije mleczko. Bo był grzeczny, szop jadł duży. Szelki piał w kałuży. Szara myszka w norce siedzi, cicho się do jeńca siedzi, bo szedł na łóżko kotek bury i sprostuje swe pazury. Już zagląda do tej norki, bada łapą dwa otworki. Nagle zrymciał kotek bury z norki, wyszły dwa pazury. Tane bajki.
cięgo zbiorze małej majki, ciąg się prącą same bajki. Więc na przykład piękna Śnieżka z Babą Jagą w zamku mieszka. Wilk za żonę pojął babkę i czabuszem zmienił żabkę. Wziął koronę, skarbu w furę, po czym zbiał na straną górę. Ta utawa wyjął, a jak będę dorosła, jak mi ręce urosną, jak mi nogi urosną, jak już będę dorosła i wysoka jak sosna, to zostanę no kim? To na pewno zostanę lekarzem. Wyjdę w białym fartuchu i mamie zajrzę do ucha, tatę klepnę po brzuchu, powiem trzymaj się suchu. I zapiszę, no co? I zapiszę paskudne lekarstwo, co mi płacę iksyki, będę robić ciastyki. Będę strasznie się trudzić, a jak mi się już nudzi, to zostanę no kim? To na pewno zostanę okrutnym wiladem. Nie podsłucham się taty, będę strzelać armaty, będę wolkę pękatych zachowywać pukaty. Będę straszną mieć piotę i pistolet i co? I biletko se paskę na oku. Tam wiatry i burze, mogą twardzić jak meduzy. Niech hasyją patruzy, a jak mi się już nuszę, to pojadę. No chcę, to pojadę z robotem do mamy. Jak wyszła żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo był już cokolwiek starym. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani za nadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie, niech pani deszczu unika, niech pani nie pływa w strumyka, niech pani wody nie pija, niech pani kałowę omija, niech pani nie myje się z wami. Niech pani kocha na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora, myśli sobie, jestem chora. A doktora chora sucha, ma być sucha, będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła, suszyła się długo, suszyła, a wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku. A doktor się złapił ucho, nie ufło jej to na sucho. Liliska, jam brzechwa przyjście wiosny, naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret krzywił się ponuro, przyjedzie pewnie furą, jeż na jeżu się stracę, raczej na hulej nodze. Wąż sytnął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Skos gwizdnął, nie wiem coś o tym, przyleci samolotem. Skąd znowu, rzekła sroka, ja jej nie spuszczam z oka. W zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju. Nieprawda, wiosną zwykle przyjeżdżam motocyklem, a ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem. Nieprawda, w karecie, cóż pan plecie? Oświadczyć mówił krótko, że płynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty za nią spieszą, już trawy przy nią rosną i szumią. Witaj wiosna. Oj,
Lan, Durin, Okulary, Gretka, Cycy, Panki Lady, Krzecią, Moje, Okulary, Suka, Ponia, Solducie, Prawym Bucie, Lewym Bucie, Wszystko, Cała Poczyta, Masa, Sablok, Babo, Masu, Pantek, Nie to Rady. Ośmi kółka, okulary, po kanału, na kanapie, sam się szuka, sam się szuka. Szuka w pieciu, w kominie, myśli ciusza i pianinie. I z powłokę cię oryłaś, i z policję zasadzałaś. Nadle cenną lolutelkę, nie się mieścić na łuselkę, nadle z czołg okazało się, ja mam właśnie w nocie. Cztery równorzędne nagrody, to jest tak, Łucja Małek, przedszkola numer 4 w Jędrzecu Podlaskim. Brawa. Dominika Sidorczuk, też przedszkola numer 4 w Jędrzecu Podlaskim. Zosia Bielińska, przedszkola numer 2 w Jędrzecu Podlaskim. I Oliwia Majczyna z Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Jędrzecu Podlaskim. Wszystkim dzieciom gratulujemy udziału. Bardzo poziom był wyrównany, ale te osoby, które wyróżnione były, jakby najbardziej wyróżniały się. Tak, tak, chwyciły za serca i dużo wdzięku. Dziękuję Państwu. Gratuluję organizatorom. Nie tylko dlatego, że jestem z wykształcenia polonistką, ale jestem Polką przede wszystkim i dla mnie jest niezwykle istotne to, żeby nasze dzieci mówiły ładnie w naszym ojczystym języku. Stąd cieszę się, że właśnie nasza placówka, nasze przedszkole w Rzeczycy promuje taką piękną polszczyznę. Za to dziękuję pani dyrektor, wychowawcom, ale też pani dyrektor z poradni, która jest jak gdyby pomysłodawczynią i organizatorką tego niezwykłego przedsięwzięcia. O, takich się ma dyrektorów. Dziękuję serdecznie.